Abis kroosil ja kisu lööb nurru, vaspada pidil ja väikesed vurrud, pruunikad pakendid riiulil reas, need minu lemmikud seda saad tea. Punakad ponid ja habemeskitsed, uksegil kuljused nuutligas nitsel, rännul kui haned on lendamas reas, need minu lemmikud seda saad tea. Tüdrukud valges nad näivad kui nukud, kui lume helbeid mu rips meile kukub, möödas kui talgevad saabumas pea, need minu lemmikud seda saad tea. Kui minna elab mesilind või kui on kurub mu meel, ma otsemaid meenutan lemmikuid, siis on kõlamas taas mu hääl. Aitäh! Aitäh, Kristin!